Sui da, namai, aige, i ne sapsu dai mak lei se du, sa helei lei zena, i nteu rabe de lei, kane du, nangnui ne hegua hezeu tew ze a su kai bam ziegene, sa lu sam lei se du sa dai dai ze, sa ra sang di lau da. Ne namai, i lei ze, herasam ze, Tingwang gia lei, i du herasam seu nei kau lei, ngking nei kau lei. Miramme ne herasam sabe sasi du sasi mak tu, i du ngking nei bang ka lei, i du Tingwang du tuâ bam lei. Miramme herasam sa ze bamme luage neube, kangaibe, tatpat tatgutpat seube ngau ge ya a ra ta lei. Pelamane, herasam sabe ze, herasam sapeu ze, nang ne, hangkatpeu ne, mâ sa mei, ngai mei, seube dega, keseine pa study tewbe ze, mpin mit dai di du bam lei. Pau ziegene, herasam sabe seube i du, ngking nei bang ka lei. A runne, miramme si mi si mak mi si mak kane du, herasam sabe i du, ngking nei kau lei. Davidbe ne rangbe gum ze, herasam â a hang â ne ngkuidui suane kum lei sa bambe ze, Tingwang gia gene i du herasam â ne ngking nei bam kau lei. I ne sa bam ma suana hangkat ne pe gu, pe gut yibe ze sapat kabe ze du i du ngking nei be hangkat te lei. Leuse du, cheu ze rang ai bambe luigum ze, cheu ze i ne sap kai de ra sang da. Aige, herasam ka'nchibe, aige anui gu pastor kakellumpeu ne du, kiapat lui da, pau ziegene, i chipau ze kia de mak leuse du, namai gu sampui ze, samkie ze, pakenabe Korinthia perok 9 gu, pedum 7 ge rabe samkie ze, nang gu kela peipatbe ze, nang gu peipatbe ze, nang lungge nsa kesang ze peipatbe du ze, Tingwang â ne hung lei, mak kane ka'nsa lei, cheu lei. Ka'nsa lei kacheu ba sena samsa bi lei. Hung lei kacheube ze samrintew lei, cheube ya hang a luai lei. Pe lungge peinei ze nsa ze pei ze bam ze, Tingwang ne hung kadesang lei. Chigumme kau du ze, Tingwang hung lei kacheu de lei. Pau samkie ze, sawang rabe ziegene, acheu ze Hera dage, kangngabe kie gai ra hangge, duine kelum mai wangtew nang ku rumai ke. Ting kedei suangkeling, geta leine kandammepeu Tingwang. A Rapeu ning su tuâ de lei, a wangpeu ka'nggiabe pei gaibe ziegene, namai ning kiangname ne nrang ai ze bambe tâ duâ ze, i ze wangsang lu, suna tingsua pehibe luage, i lui makbe ning bangpeu ne ning sam, sa ra hangge, pehî sakpat kai ze bambe luigum ze, a sui lei, acheu ze bam leuse du, a wangpeu ne, nang ne, hingnam gaibe beria, nang ne ka'nsabe ria ze i sasang si lak lei. Acheu leuse du, ning sam raw ai dibe samkie ze, kiapat kai ra sa rabe suage, ning gu herui ka'nchibe langkeu ze, a su samsamai, nguasamsamai, ngking ramme dage du, sa ramme dage du, ning gu herui ka'nchibe ne, ngua keteitew ze ngua pung lu mai ra. Aibe ramme leine ze tewka'nringbe, Nazarenpeu Jisu Khrista ziegene, nga gai ra hangge tuakeu ze kelum lei. Amen. Tingmui ge, pei lau, pei dai gu lei, kacheube samkie ze sai da. Zai, namai, seu du, seu mak du, nangnui lungge si ze bambe ziegene, nangnui lungge kengambe riage, nangnui pei ze bambe ngau lube ziegene misui de lei. Tingwang â ne anui kedei perei kengaube ziege, anui sui la da ze, Tingwang â ne, anui Rapeu Jisu Khrista â ne, anui suane du penui sui nteu lau lei be, mi dage lu tau lei. Misui lei, chidaze, nsa ze peibe ze sau lau. Pelungge Hera hang kacheube ge, nsa lai ze ngup lai, pei nei de sang, ze pei ze bambe peu ze sau lau. Keda, kesa, anui mik gene ya ngau mak lei kane du, kesingme ne rangdiakbe, anui pau tew ze bambe, anui ram ge, nda lungbe bam ge, anui â Christian tew mak rei lei, suna kedalak le pau ne, peipat pa ra samsam lei, pe ki â, taktew â ga ze, kelaksia ze, taktew â ga ze, hereu ze bam kau la leu lei. Mâdau du tei, hepua tei pi seu se leu, ui amui kitai ge la lei, na ai hingnam wangki du tei la lei. Chipau seu ze, luadai kiemi sua lu ze, lutua lu ze, nzi tew lei. gari ga bam ge lungbe ziegene, zai hebi wang ra bam gabe ziegene, tak keseine, tak lei ze keseine tew ra ga ze, chize ’nzi tew lei. Chige pe name ramme ne, Chipau ai, chipau ai, tak tew ra wang lau, seu kau da. Mâ tew a wang lau se lei, seu ku ra ngamme du si mak ka zang a, mie gum, kansui gum. Hena, chuna Malakime nui azangme dui hei gumme ting ge, Chipau ai, chipau ai, anai ki tak tew, tingsua di seu hangge, hepua tewpi seu, tew de se lei, wang lau se lei, ze ku lei se lei. Pau sam seu lu ze pepui pepeu ma ne ngam kesang bam de lei. Kane, pe ki helu ta tew ai dadege, pe ki lu rie ze a ki ne bi kedai lei. A ki ne bi dai de lei. Azang ki tak tew a kiebe lu lei, kacheu lei. Hepua tewpi seu ’nzi tew ze, heta ta ze bam de lei. Chipau kum ge, hezigua gat tew dadege, hezigua seu tingia ne cheu lei. Ana ramme ne kube ngkau ku a, mâ ki, a kiam ki tei lamui. Tingia ne de lei, i seu lu ta kau. Tingia ne tak kane lang ai le ’nding ra ra ’mpi ra ra ta lei se kau. Ne tingia ne tak tau zun, hebi tau zun lu, talak lum keu lu, kuakpi lei ze, ’mbie kuak, kuakpi ze sim tuak kai lu ze, pa ne ta gekambe mai ge siak tei lu ze mesua ki ge siak gia tat lei se lei. Siak gia tat tat dege pau ting a kalai kiebe ting mi dadege, gi rui ge pui seruk sena, pui kereu ’ngkai lei gi pa. Chidadege langzun lu ze, pau ting a ’ngkeu lei ’ntim mei dage, revival hi si mak rei dage, tingia ne tak ki pat lube ze kuak sim zun a lube ge, lumbup pa ki pat kai lu, chige kagi lang lu langpang ma, pui lui, pui lui langzun a lu ze gum nei kai ’nzun a lu ze kuak ge ’nramai lu, chige tak tew lu ai zene ’ngkeu a ’ntim tim sui. Chige ’ngkeu kia le ’nzui lu ze, heraki ge kat kai le zang ki, heraki ge puwang ai lei. Chidadege lungmampeu aram, deigie ge missionary tew ze ngua ketei railangpeu ne pa ne luitew lei. Pe pî pî pei lau mei si ma. Kangkat pei lau mei, pe pî pei lau mei si ma ka. Chize pa ne lutew kancheu lei. Chipau sang dadege, chipau gene cheu ze pe ki kelak i su di ta lei. Pelama ne, Hera hang kacheube ze peibe ze pe dage pe gut pat ze, ning pe suai pat ze, Hera pei, Hera mai ge, pei anui Rapeu Jisu Khrista du puatew a lei ze, peibe ziegene, acheu ze, pe ki ze, chipau sang dadege, pe ki kelak i su di ta de lei, kacheube anui du seu lei. Chipau lui, chuna riâ sangbe pe sa pe name dui kang, anaram deigie ge tew ze BA du kampat railang de lei zang ki ne. BA du kampat railang da, pau ziegene lungbe du penui zeu tew ze, penui ki zeu lung de, cheu ze kelua ge i langbe tew ze lung la leu de lei. Dekau gene wang lau. Hera hangge peipatbe ze keseine leu se du, ’nsa sai pei ra hangge ngup lai a lu ze peibe bambe ziegene, chigumbe ze, chigumbe gu hingnam ze wangsang de lei. Chidaze, namai anai ramge du chigumbe la lei, i a sai ne lei, anai ramme du i tua mak lei. Anai ramme lei ze, anui ki ne mang du ’mpin dai dibe la lei. Hera hang kacheube sui ge ngup lai tewbe la lei. Parimba si sang makbe ziene song nu, chime ramme ne ngup lai ze tewbe la lei. Seubei ze, Hera gu hingnam mibe ze, anai ram ge wang la lei. Mendai dua mengeu dua dung ze bam mâ ga lei kane du, nai ’nsangne ge anui hangge gabe tew ma, namai riâ sangbe 11 wang bamme za ’ndaikau ne lau. Anui Hera hangge ’nsa sai ze ngup lai peinei dun, peinei hambau milung ge acheu ze bambe ziegene namai riâ sangbe bam lei. ’Nzi kum suana namai â i ’ntew de lei. I du ngau lu a sui lei. I suana anui Rapeu Jisu Khrista ne Tingwang ne pe sui i ’ntew rei lei. Chiziegene Old Testament ge anui Genesis ge anui kadau lei, peruang medai ge. Genesis ge, Tingwang ne, Adam benai Eve le du ’ndam mai lu sangge Eden kerie ge penai zu peilung ai de lei. Kane Eden kerie ge penai zu keli tuâ dibe sangge penai heki helu tâtew ra hangge, ’nrang ai ze bambe luigum ze, Tingwang ne hekaibe luigum ze, heki lu tâtew de lei. Kane du Abelba ne pa ne kauring kut ma lei. Kauring kangkut lei. Ang kelum mai nui, samsa mau ring sa da. Kauring kangkut lei, kane Kainba ne helu tâtew lei, seu lei. Chipau luage, Abelba ne Hera hang kacheube ze pe dage pe gut ning pat lu ze, lungkeu raibe, peluibe, heziang makbe, ’ndiaupiaube, pelui kaksangbe, pa ne, Abelba ne, hangsam ne rangba, Bible ga sia rau sang ta de lei ne du. Pa ne heraki ge, kakellum bam ge, hera tew ra hangge, peipat ra hangge, ’nrau ne lei ze tei tuk ka lu ze, pei lei, be sam lei, sa pat sere re sa bam lei. Du sia Bible ga rau sang mak ka lei. Acheu bam le bui lei. Pelam ane pelung ge ka'nsabe tak ze, peipatbe ze, aigum ze du pei bam dau lei. Acheu ze bambe luage, Abelbe ne Tingwang hangge peipat rai la leu lei. Abelbe ne Tingwang du hera tew ra hangge peipat te lei. Peipatbe luage Tingwang ne pe gu hera tewbe meli peipat kaibe ze pa ne lu, kuaitei de lei, luai de lei, pe sui ze luai de lei. Pau ziegene Abelba lungbe ze ’ntuabi, ’ntuabi, ’ntuabi hang de lei. ’Ntuabi, ’ntuabi hang ze pe gu meli ze danggit ze pat ti de lei kacheube Hera sam gene heraibe sam kie de lei. Zai chipau runne mak rei lei. Chipau runne mak ze, aige Hera sam ge raube ze, Abelbe ne Hera hangge peibe runne mak ze, aige, Luka 21 gu pedum 1 gene 4 sam ge ra lamui. Aize, kemipui ne mâ peibe ze, Hera sam ge record tew kandibe, anui Rapeu Jisu Khrista ne rangai kandibe kat te lei. Chipau ziegene kemipui ne, miramme ne bambe ziene pei de lei. Kane du kemipui â ne kega zie ze pei lei, seu lei. Mihangsame ramme, Judame ramme ne, Hera hang kela pei wangbe luage, penui gu heura kebambe leine ze, chipau ting â leusi rangkâng tewpat merei da, hegei rangkâng nia de lei. Kane penui ne, kela peibe kaira ge, kela peibe bung ge, rangkâng ze kigit lu ze, sugiyang, sugiyang, sugiyang ze, pei ze bam lei, aseu rang lei. Kane du, kemipui â ne, Hera hangge pei ra hangge, mâ du ga da, pe dage rangkâng pum kena siak runne, miramme ne, rangkâng lei ze, hedai rengeu, hai pa hai hai lei ze, kai laume si mak ke lei, sukriang, sukriang ze, kai ze bam de lei. Kane du, pa ne, miramme aizeu ge pei bam, ya, Hera hangge pei ra du ga. Kane du pe gu teziene, pe gu ’ngkungbung, lepat ta dege, kangna, kangna tua la leu lei, se lei. Chipau ze, miramme sukriang, sukriang ze bam ruage, pa Hera hang pei nei kesang, bam bei leine ai, aisuane du pei nei, pei ’ngkie nei kesang ze bam de lei kane du, kangna siak runne bamme ze, pa ngam, ngam ne ze, ’ngkim pau wang lu ze pei de lei. Chipau ze, anui Rapeu Jisu Khrista ne chipau ze ngau lu ze, namai, kela peime dui ruage, pei ’ngkie lang ba, ai kemipui. Mipui mi kemipui zene, pei ’ngkie lang lei, ze rang lei. Kutâ tewbeibe ziegene lau, chiza pe lungsui huak kai de lei. Bambe leine ze pa pei kam mai de lei. Suyang, suyang aine mering ta bam lau ri lei. Kane ze azang ane rangkâng, azang a kangkie sang dei. Seu ra, miramme ne tuai ra, miramme ne sa keru ra hangge ning lu du, ning lu ze pei bei mi du si mak ke lei. Chipau ane Bible sam ge rau sang mak pei da ze. Du aseu bam le bui lei, seube mi lungge ning tau lei. Chipau ziegene anui Hera hangge peibe ze, pei nei ze pei ra, pei mak kualakbe ziegene peibe mak ze, aiane pei sing ra kau lei, petau lei, mi lungge pei du pei neibe ne pui ze bam lu ze, pei du pei ra hangge sang lau lei. Pei mak kualakbe ne peibe za, kenu anui heleu ne tewkeu de lei. Pei mak kualakbe ziegene peibe mak ze, pei nei ze peibe, Paulbe ne Korinthiame du rangbe ze suna Hera sam ge kiapat tibe ze ai de lei. Makedonia herakiangna ze, Makedonia herakiangna ze, penui lungbe, Judame aizeume lungbe ruage, Makedonia herakiangna ze kelaksia la, kelaksia lang lei seu lei. Kelaksia kadesang lei kaseu lei. Kane Makedoniame za, pa ne, Paulbe ne Makedoniame du sa keru ze, pa ne sakki tew ze, haimena kedeiperei ge Jisu Khrista du kannumme leine Makedoniame ne Hera hangge peibe gum, missionary tâtewme hangge peibe gum, kelaksiame hangge peibe gum ze, anui sigum ze tew ra I sakki de lei ze, Paulbe ne ku gereu ze sa lei. Makedoniame kahereube tak ze, aige Bible ge raw hat kai lei, kêdadabe gu pattibe rasam ge, pelane raw bam lau lei, anui a sigum a ketai si lak lei. Kane du, penui dage lung kahereube, kelaksiabe runne mak ze, kedeiperei kelungbe sie ge, penui dage kahereube misongga bam lei, kaseu lei. Kane sedu, Hera hang peipat rabe, kelaksiame hangge ngai rabe, missionaryme hangge ngai rabe, Paulbe nui azangbe duime hangge, kanangbe leine ze peipat rabe, seube ze, penui dage nginsinbe, sigumme du ga de lei. Aigum ze pethâu de lei, aigum ze tew rabe kau de lei, seube ze, penui lungge nsa lai ze, Makedonia herakiangname ne, missionary puitat tatme dui hang, zai sirunne mak ze, herakiangname hangge pei rabe thâu deu ramme ge, kelaksiame hangge ngai rabe tedeu ge, penui lungdi ze peipat ze bam lei, asrang lei. Chipau ziegene Hera gu hingnam ze penui dage wangsang lei. Penui dage Hera gu gut yibe ze penui dage mitkeu mak lei. Kelaksia ze lung hereu ze bambe leuse du penui dage samkeu mak lei. Penui suisiabe du ga lei. Namai, kedeiperei ziemmena mâ, anui ne tew ze bambe leuse du, keseine siabia. Anui gu mampum hezapui ne ngiat, tera hang aibe ge nta lei. Daigum tak tew rei se lau. Kereu ka ka bambe du pe ge ga dei. Kaseube ramme, heziemmename dage misongga lamui lei. Anui ne kaningbe ze i wangsang ma, siabi bei de ga, Hera du tiak kai a, ngirang, Hera du tiak kai nei rung, kaseube bam lei. Ne, anui aseu ma ra lau lei. Sia bambe lu zane du, Hera ne peibe lei. Hera ne peibe kau lei. Hera gu ziene a i pe su kanlume ziegene, i pelak gu lak bam ra hangge tew mak ku lei. Anui lungge nnum mi sai, anui lung di lau. Davidbe ne du rang lei. Hera du kanlumme, Hera tâtewme, Hera gu desie tatme, i namai a pei, namai riâsangbe a pei pu de lei kane du, Hera gu desie tatme name ramme, pe sa pe name ramme, tingku ketew rua bamme du i si zam mak lei. Pau, Davidbe ne sakki tew lei, Ketuabe Leisi 37 ge raube ze. Chigum ze rang ai lei. Chiziegene, Hera hangge anui peipatbe ze, Abelbe ne peibe gum ze, anui pei ra hangge sang lau lei. Zai, peinei ze peibe ziegene, Hera gu hingnammibe, ngaudibe ramme ze, pelane lamui de lei. Zai, aige, helung riaksiabe ne, peipatbe. Aige, Jenesi peruang 4 pedum 1 gene 7 sangbe lung ge raw aibe da. Chine Kainbe, Kainbe za singbe peu lei. Kane Hera sam ge raw ba, Kainba ne helu tâtew bambe leuse du pe gu kela pei ra hangge ning dau mak pei mei si mak lei. Kane Abelbe ne Hera hangge peipatbe ze raw ai rai la leu lei Bible ge. Ai Bible ge raw ai raibe ze, Abelbe ne peirai bei ta lak lei seube a lung ge study tewpat lei. Pa ne kemei meli peipat te lei, kenu sapat dibe ze. Zai, chipau sangge, Kainbe lei ze, pe gu helu gene, ngaulube sara ramme ze, pa du pei de lei. Kane pa peibe ze, Tingwang ne pe sui mak ke lei. Tingwang ne pe gu kela ze luai mak ke lei. Abelbe pei la da, i du pei mak ka, sia de lau, kaseube ne pei bei mei. Abelbe pei la da ze, i lei ze pei a da. Seube lungsui runne, ning ai lu ze, peineibe lungsui a ga ze pei bei mei si mak ka. Chigume du bam ta lak lei. Zai, pa ne peibe ze, pa hangge i kadesangba pei mak ze, keseina, pa ne kaningbe suane siabi hatbe du pei bei mi du si la lei. Aige, Hera sam ge raube ze, Abelbe ne, Kainbe ne peibe ze, pa ne peibe tak sa helung riaksiabe. Peinei ’mpia du mâ, pau te pei pei me le, pau te tew tew me le dau de lei. Pe sie periak sai sui ze pei bei na luai de lei. Kacheube gene pei bei mei du si mak lei. Kainbe ze. Chipau ziegene pa ne, pa kaningbe ze, tâtew aibe ze, siabi, siabi, ’mpinbi, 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 ’ngkeu di de lei, acheu rang lei. Zai, aige, kenu leader tewpeu ne du kiai da. Helung riaksiabe kau ne, herâtewbe peipatbe za, katenetbe sang lei. Kateruibe sang lei. Miramme kuâ ga kateruibe du kai gu. Helung riaksiame ne peipat ze herâtewbe za, katenetbe, kateruibe sang de lei. Hera hangge kateruibe sang de lei, kacheu lei. Kesiabe lungtak ning lu peipatbe ze â tenet ka'ntew lei, terui ka'ntew lei. Kesiabe lungsui ning lu ze peipatbe za terui, tenet ka'ntew lei, ’nsa mak ka'ntew lei. Cheu lei, ketuabe li, Samlukum lesi 21, pedum 27 ge raube ze. Chiziegene, ana ram ga, chigume ze bam leu lak lei. Chigume ze bam leu lak lei. Kane du, kedeiperei ge, mina hang 10 ge, hangkat ka, chigume du bam la leu leu lei. Acheu dizai na, anui kaningbe ze wangsang ngam lak lei. Anui kaningbe ze wangsang ngam lak lei, kacheube Hera sam gene, herabe sam kie de lei. Chiziegene, aige, Hera sam ge raube ze, kenu scripture reading kiapeu ne du kiakeu lui de lei. Anui Rapeu ka'nzeibe luage, anui dage pa kie ra mei, pa kie ra mak lei, pa ketumji tew ra mei, pa tewsua ra mak lei, pa kemei zai sak ra mei, pa saksua ra mak lei. Pie ni lau, ai heram lua ramme ze a gu lei. Pelung ge puigit ze bambe, peluaram ge ketumdung bambe, kehugîm ge limrua ze bambe a gu kam lei. I ne tew a lei zai na, chi lei tew kam lak lei. Nangnui pei mak leu se du, i tei kam lak, tew kam lak, sak kam lak a gu puigit la lei. Kane du, anui du pei a hatbe za, pei a rangbe za, anui lung pie kau lei, anui lung pie kau lei. Heram luage puigit ze bambe leine a gu kam lei. Kane Hera ne ka'nsiebe za, nang herâtewbe ze, herâtew ze peipatbe lunneibe za, anui lungsui huak, pa kara anui keringbe leine Hera hang de lei. Pa kaningbe ge lung gu lei, pe gu samria ge tat ze tew ze lung gu lei. Sapkaibe ziemmename ze, chipau gu lungsui du ze, anui Rapeu Jisu Khrista kan lunnei lei. Apau ramme du pa lunnei sua mak lei. Kane du apau peibe ze, milung kesang, milung kapelingbe ze, peibe de lei, be aigene si de lei. Pa hang â aize mâ tau ga lei, mâ pege ga lei, kane anui lung ze pa ne lunnei kau lei. Chiziegene, Mathai peruang 23 gu pedum 23 ge, rabe sam kie, acheu ze ra lei. Leisi raume benai Parisaime, helunglimpungme gau, ningnui duangga gu lei. Nampelane, bakut, zira ramme gene 10 ge kat ningnui kaibe ze, kaibe zeu, hingde sukbe ramme, Nangnui tew mak ze, nampela ramme, bakur ramme, zira ramme, chigene ngaulube kereu kat kat za, kai mi sang kai mi, kane du, chipau suane, hung kantewbe, petau di kantewbe, nangnui pei mak seu, tat mak seu. Jisu ne Parisaime, lesiraume, chime dui kang dage kangiam lei. Petau di kantewbe hingde ruage sukpe ramme ze kapelingbe, zai zira ramme kai lu, marei, lesiraume benai Parisaime, helunglimpungme gau, ningnui duangga gu lei, nampelane, bakut, zira ramme gene kereu ge kat ningnui kai lu ze, hingde sukbe ramme, hingde sukbe ramme ze dekau lau, pelingtewbe, zai ka'nggiabe, keneibe ze nang ningnui ning kelam di seu. Nangnui ning kelam di seu, zeu, airamme ningnui tewsing ra lei, kêdabe ramme du ning kelam mak ra lei. Kêdabe ramme ze dekau rang lau, kereu ze kat tu, helei ’nsi keu rabe du, Hera hangge peipat rabe dam leine chipau du nang tew ra lei. Kane hunglangbe, suklangbe za kapelingbe anui dage tat ra lei. Peling tew ra. Pakenabe ge ka'nggiabe, kehungbe anui dage bam ra. Nang dage peipatbe misongga peipat bam leu du gu, ze bam leu se du. Nang dage kehungbe gabe za, ne kenai, ’ngki dei ge, sarampeu ne, message sa ze bamme ge i a lung ge ning tau lei. Anui, Hera name sangrame, hei, nangnui samsa nei ma, hei, henaria dui, ’ngkau tua nangnui si ge, ne su nui, ne su, nga su. Azangpeu ne, heziemmename telung ta ramme pe ba tam ne tew de. Anui Christian ma ne, kekat tu sa ’nsia ze, kekat tu ’nru ze, acheu ma ra lei, azang ba ngau lu de a hang du, lu taube bam lei. Azang a sia lei, azang a chigum kau lei, azangpeu a gum kau lei, azangpui a seu ta lei, azangpui a pa de kum ra sia lei. Seu ramme, kehungbe, ga ba, pe dage hemimeu du bam lei, ketua, keraibe Korinthia peruak, 13 gu, pedum 4, 5, 6 ka raube ze. Pe dage kehungbe gabe kau a hemimeube bam lei. Pe dage kehungbe gabe kau a sa ka'nsiabe lei bam lei. Meramme du ketiakbe lei bam lei. Anui Christianme, anui gu kereu ze kat, anui gu mâ pela leine teiwang bamme leu se du, chipau ramme ze, tew mak zeu, Parisaime ne, Parisaime, lesiraume, tingku gesingme, chime dui kang du Jisu ne kangiam lei. Hei, nangnui helunglimpungme dui kang, helunglimpungme dui kang, nangnui duangga gu lei. ’Ndaitewbei ze, nang zira gene, nang pela gene, bakut gene, meruai merang, ’ngki kua lei ’nsiang, Hindi kua sita. Chipau ramme gu kereu kat kai lu, petâu di kantewbe ze nang â tew mak seu. Pelingtewbe, ka'nggiabe, zai ’nnum kamibe. Chipau ze anui dage teising ra mak semei. Eu lei, uibe ram du tew kam ra lei. Chipau ze nang tew mak dau lak lei. Chizene petâu di kantewbe lei. Parisaime dui kang du Jisu Khrista ne kangiam lei. Chiziegene anui ne peinei ze peiting aibe runna dau lak rei lei. Yai, yai, yai. Kereng kera. Hangkatpui. Hangkatpui. Azangpui seu bam lei, be azangpui da, raki du keu lak ti kezung hung. Herua du wang lak ti. Hangkat ki wang da hei ga pa du, pelui pa dai, pe kangpui ne pe su sa nsiap lui pa du sa dai. Chize anui lung suihuak pa kai ra lei sa bam di, suihuak pa kai di ze na, chibe ramme leine ze anui tew ma ra, kacheube ze herasam ne rang de lei. Chize sa du sa kam na ke lei. Du nemai, Hera ne, nemai anui ne peipat se bamme za, Hera ne anui hangge pa keringbe pei de lei. Nang gu 11 pesang pesang peibe ne, anui hang keringbe betum makbe pei gaibe ze, anui ngiak dau wi mei, ngiak kau lak lei, ngiak si lak lei. Nang gu nsi keu rabe ramme peipatbe zene, Hera ne anui hang keringbe betum makbe nta ngau rang pei abe ze, chipau ne anui ngiak bui mei, ngiak si lak lei, lui kau lang ngam lak lei. Nang gu 11 pelak pelak pei bambe le du sina nri si lak lei. Kane du, anui Rapeu Jisu Khrista ne, I ringbe tew makbe ngau ra hangge, pe su numaibe ziegene, pe gu hingdie ge I takai beibe ziegene, pe sam ge I nzai ge lung gu lei ze sap kaibe ziegene, keringbe betum makbe nta pei gaibe ze, nang 11 peibe, nsi keu raibe peibe, nang gu kebambe leine, pei, suiwak pei kai, pei kaibe zene, peibe zene, lungngam lak lei. Kane du, anui ne, Hera ne anui hangge pa keringbe pei gaibe ziegene aize anui pei de lei. Pei gaibe ze, pei gai de lei. Anui keringbe pei gai de lei kacheube ze, lia gaibe ta de lei. Pau ziegene, anui dage kapelingbe ge anui ta ra tew kei. Kehungbe anui dage bam ma tew kei. Ka'nggiabe kehungbe anui dage bam ma tew kei. Kapelingbe, mâ leine ge kapelingbe. Nzinai ngka I nsaptew mi lu ma ta lei. Hera mpeu dage I rangkâng a mâ merua lu lei. I haina pei ge a hang 180 pe de za, I nsaptew mak ta rei lei. I nsaptew mi lu ze, pa ne pei mi keu di na pei dai lei. I du ngai dai ndi, a pei sia kesang, mâ ngai sipeu ne. Sipau ze lei ze pelingtewbe ne sui, sipau ze tatkeu ra sang kau. Mâ leine ge kapelingbe ge anui ta ra. Mâ leine ge ka'nzeibe ge kapelingbe ge anui ta ra. Seube ze, Hera ne luneibe de lei. Nang ne, I ne, anui ne, nang gu 11 pelane peimi ze peibe leu se du. Nang gu misuibe kela Hera ne pei leibe si lu ze, peimi ze peibe leu se du. Anui dage kapelingbe, kehungbe, keneibe ze gadi zai na daulak lei. Chipau ziegene siza bam simsang ra, ning dage katelingbe bam zai na mâ leine ge kasamsangbe ge tat ku. Kang 10 tat tibe ge de, kang 10 ta pei de u. Kang 10 pei lei aseu gu. 20 peibe ge de 20 pei de lei ze aseu gu. Kedeiperei, mie gum, kanchui gum hî ge, chigumme ze ramme du, kenuk sibe hî du la, I du lei sei lu da. Mâ hî du si ma, Hera sam du si nsu ma, pe hî ge. Kane, chize mi nrei wang dai dage, mi runne mi zu mi ra tabe pelane bam. Mi karunne mi du kepei a ibe du lamui lei. Aigumme kedeiperei lungbe lungsia kam de lei, lungzu kam de lei, seube. Mi runne mi su kakedaibe pelane bam lei. Chiziegene anui Hera dage anui peipatbe ze, nsa ze, nei ze, pei nei ze, nsa ze, pei gaibe runne mak se, anui keringbe pela leine ze, Hera dage anui pei gai ra hangge tew kei. Anui â ne, anui keringbe pei gai lei, aseu lu ze nda, a bing ge, namai aige wang a chui. Aupeu paî ne, a bing ge lu ka anui lei bam mai sui. Azang paî ne, ei, namai anui gu, mpuinung gu, hezie mie ra hangge, a paî, nang du tat dau bui me be, ha? Ya tat ta dai. I keringbe leine, a ranchi leine, I kaningbe leine, Hera dage pei kam mai de lei. Ya hezie mie daulak lei, se sui. Chi a nzai me ngkui sia. Chi a pa keneibe ze nzai mak ge sui. Pa ne ngamme ze tew gu ra kau da kane du, chigumme ze ramme ziemmena da pelane lamui. Aseu me ra lei, pau ziegene, anui, Hera hangge peipatbe ge, Hera gu lei be si lu ze, pe sie hingde gene tewbe ma, ’ndanai keraibe mai a, Mosiabe gu ne, ’ndanai tingmuî lei sa rang tau ’nda. Mosiabe ne kereu ge kaka a gu lei, Hera hang peising ra lei, zai ’nsikeu rai ba Hera gu lei, kacheube ziegene hingde ne pei sui. Kane nemai â anui hingde ne pei mak lei, a kesang run lei, aia Hera gu lei, kacheube chi lu ze kereu kat lei ze pei lei, ’nsikeu raibe lei ze, mi lung ge, aia Hera gu de lau, Hera hang pei petâu lei, tingria le, tingsie le tewchi la, kenu heleutewme dui ne, tekenume, helu bi lu tua lu ze heleibe ’nru. Apau lu ze, ki kaheleube lu nui, pelam nangnui ning chi la ku. Luakan ni mai, luakan rang ai, guitar pua ma, chi kaheleube luage kena kaibe leina, di ki ne tew lu du, zi ki ne tew kena hang dai, cheube leina, ki kaheleube siu dane, chipau lu ze ki kaheleube leu kau. Chipau leu ne tew gum ze, tingrui ra, tingsie ra, tingkai gu ria, anui a tewchi ra ka ze, aia peising a kau lei, petâu lei. Kacheube gene, nemai â anui a pei de lei sui. Na hingnam mâ lu tau mak dau lak ke lei. Ne nemai, hingnam anui kelai ze, anui gu kebak kebui hing ze ha ze bambe, chipau ze hingnam ne mei, chirun ne mak lei, anui ne sisa makbe hingnam misongga lamui lei. Ya, rang leu da du ge ze sa sa lei. Hera gu desie tat lau, Hera gu hingde sie ge tat kai zene, gekube lei pa ku, kesibe lei pa ku, kaningsingbe lei pa ku, kedeiperei ge pe zi tatbe, chigume lei ze pa ku lei. Chize dekau gene wang ra lau na, Hera sam ge anui ’nzai lu ze, Hera dage anui lungsui huak kai lu ze, tew ze zaine, chibe ramme leine za, ’ngkingdam lamui de lei, kacheube ze Hera sam gene rau lei. Pau ziegene, ’nsa sane peime je Tingwang gene hung lei, ka'nsa lei, kacheube ziegene, pau rasam sa ra kaibe ziegene, apau sam bam ze sai de lei. Nangnui ne ’ngkingrim ze ’ngking ai ze ne ’msui de lei, seu dime hemna reige, anui Rapeu Tingwang ne kahingname peisang lau, aine kama da su da.